Konsidera statement balun husi ministra ho lia falsu, tanba ne'e sente prejudikadu liuhusi nia mandatáriu hatama ona prosesu ba iha tribunál. Mai iha ne'e relasiona ho akontesimentu ne'ebé ligadu ho statement bosok, lia bosok, ne'ebé halo husi Señora Ministra dos Negócios Estrangeiros e Cooperação Timor-Leste, Exelénsia Adaljiza Magno. Kona-ba statement ne'ebé nia hasai fulan Marsu tinan kotuk 2021 nia laran, wainhira osan operasionalidade ne'ebé durante fulan 5 la halo transferénsia husi Dili ba iha Sydney, Austrália. Nu'udar Defensór Públiku, rejista tiha ona prosesu sivíl ida kontra Ministra Negósiu Estranjeira, sobretudu liuliu Estadu. Kona-ba asaun deklarativa de indemnizasaun por factos ilícitos. Tanba ita hatene katak iha Kódigu Sivíl, iha artigu 417, ne'ebé dehan katak ema ne'ebé ho dolu ka intensaun tanba prátika faktus ilísitus ruma ne'ebé mak fó prejuízu ba ema seluk, nia iha obrigasaun para tenke selu indemnizasaun.